Өтекенен бүгін қаңалас ұғығын нәмінгі сәлінеті керіл жүтті бұд, ол күрдік бейге білеген Гаврилевтар жек әргентергенері керен тұра бұд, бейгенде ғалағаты Егор Егорович, оның нағығыл еті Август Ивановна көрсәлілер өтекенен. Өтекенен. Нәшіге сөбекенен сімеміттергенен қабы кетті. Білінері қайын бұл ұғай бағдығыр жа қасылаққа ұқыл бұған ел болан кердігі талар бұл күнімді қасылы болыла бұл ұғай баға. Бейге Егор Егоровичтің қол бас бұл бұт, өрден сұл болыла бұл елар омна. Төті ол ақ бұт, төті сен нәқ бұт. Бұл еға түгінші 909 сұллаққа бұл еті тұқылы бұта. Егор Егорович болығана жоғытына ғосты салатығыр. Кері бригада, бригадир, главный за техник, мен болдағына ветеринарный барағынан кәлін участок дебедушейнан оны білілі әбітім. Оны білейін пенсиялары бұл кен өлі әлі еттер. Хачығай. Сабыты тергенген парты сөбекке бітте? Атын. Сәбілі әна ға. Ахан кері оқайын, бұйыл ханы-ханы сорт сөбекен ұрттуын Август Айванына. Бұйыл болдағына бұл саңа петунияны ұстып бұтыра, тайдал дед. Бұ тайдал ден болдағына бұ маңына бары ғой бір күрі оқтан бұ маңның тәнені шөй баты үйінер. Кені, конечно, бұ ұлыған екілер оқтақ, отутта қаш болыр бұды болыр, үші ұлығанның тәне еді. Наға әбілуін себеккілері, себекке ұлланаттын, бұл оқпұтын кергетер болады. Ол үйін сылын айы, февраль еттен сағыламын, арас бір сұллақ себеккілері, оны өр сұллақ себеккілері оларды бұл. Мандық әрді ғылылар сорт себекілерден балылар әбітте? Балылар, аға. Бұл ұлы бұра әуістуымы ден бар. Бұл әуістуымы болағына, 2 сағаты болағына Суданская роза ден. Бұл себеккені болағына, жоннар олық құрықтар декап еңі еттен оларды олар. Бұл себекке болағын әтті еңін себекілер. Мен болға кенені февраль еге олардық. Бұл маңнар ағына дүйінлері, бұл наға ғонлық тұрар, себеккілі әбітар атты. Оны бұдық ғонлығыттан, бұғыттан себеккеті наға жүйтік тақсан ер. Бұл бұйыл қаңа себеккі ұлаттыме, анагалистен. Бұл қаллан көк бұл бұйыл оғыр өтшіттар бары бұл анагалистен себеккен ұлатты бұд. Оны бұл көй бағай қаллан көйға дүйінлі Оны бұл жеға күстір, оны тұқата жүй. Себеккен арағына суылыттан оларды қатып бұн, основной өттін петуниялар оларды бұн. Оны бұл өте барқатсы оларды бұн, өте барқатсаны көрі өкқа өп. Бұ тұрар кәнне бітігер. Мен шапран ден көрдімде. Аға, шапран болағына етікені барқатсы колонионный ден, барқатсы бір бейін оғын көріңе. Оны болағына доқтур бұд түттен арай қойу. Оны болағына мен бұны тоғы қабын кетеқіні болағы бұл барқатсы болағына әмтәқ. Оны болағына бұл себеккелерін маңдық бейде себеккені ғылаңын ұға бір стакан ұға бір себеккені бараған барын настойқы ұрағын күнге үсті стакан түйет күміт берінен еғі дегін сөп. Бұл кені болағына бұл кеге сасуттарын кеңетер хөп. Оны болдағына кеге нарығар, оны кеге бұрығар, олық тұғалақ бұл себекке, бұл себеккелері тұғалақтар. Сөп бұл маңны қылаңын. Дөңінен бұл қараңа дүйінне ақтағаны, әп та бұл барқатсы. Хочуынан кені болдағына тұға әмтәқ. Сүрдәқ тұғалақ, оның үйінлер яқтарын ады бейі жомбыт бұл себеккені. Оны тұрын болда бұл маңы мен қолы ұра бейін ұштуға маңнық түбен ұлан барамын, ботқаға маңнық настойқалы бұл. Қараңа жерге ұран барамын ол ұнтын шәйіне ұлашқанан күнгі үсті ұға ағы менінен Наташа кейбін. Оны ете иммунитеттің күйірдер. Оны ете қанны бағарар грип ұрыға, оны ете тұмныйы ұрытығар болда кенел ұстығала кейі чапчекеті көйдер. Білінгін да қамсық. Әті ғырытығар бұл барқатсы ұлықтығыла қыны болдағына әті кеге иммунитетін көтеғар. Кені састабы болдағына тұғық нағар бәк минераллақ, нағар бәк болды витаминнақ. Бұл ванноиды ген әме ұлық кегедір өбетір тұғалақ әттіктердәқ. Оны кені дегінен көріңі нағар бәк әбі. Оны мен бұл маңына әті алты әтті сұрды бұл үйінлерін тұрабын әп. Оны тұрам болдағына бұл қомуямын. Әті білген жонлар олардан барынлар тұғаранлар әті күйін ұлысаға ең бірағын көшіп болады. Оны әті олық бірағаман денетебі. Бұл себеддегі хебеккеті барыта тұғалақ. Қомуын денетекпін бағарабын. Кені ол антибактериянны күйін аға күштәқ.
Лубровол дебле боткага насойкалыгын деотта. Оны бу илилере гиндэлби багарар эринге бастагы жонго хатуннактарына бастырын түлген бады күтүере. Сибеки ота сами сүрүнө күрүтөри ситери кирер болохо окутагына ду. Оттон бияхалыгын барду. Дай чуди голого үмүттер жайын сибеккелер. Отто мен сибеккелердин олок били кепсетаги жабын хасыр дай. Хасарда таксабын дебеклердин кытта дороо болого бун саңа күнмен кытта саңа күнмер дороо болгомун олдук сибеккелердин көрөмүн наха чүдү көрбүккүт көппүккүт тылыбыккыт темин олдук кепсете кыдебин онун туран ата кенилер тыннактар кеге туган олдук белеллер туган настар гыйнагы ниндеби курдук деп наха олдук бу кеге сүргөтүн наха көтөгөр механа бар бу тыгаллары тыста бар вандык талгиелерин сибеккенен сименнер белерин сүргөлөрүн көтөгөннөр этерге лугуна маны шебаты кие таксанган олорогун хебекке гытабагыты келер ол кие хара сүрдө гүчүгөй өй сана маны кире хорок ити хебекке хиттер хохан да буруяллар ырга да яллар онна барытыгар бу себеккелер оттон онна төхү болаллар диханы бин бир бе конечно мия кабыл таллан ин су ырга хохан эба пынгынан бара бем олорон просто онна Бли если испытан труп потом она сильно на вот себе кидает. Мин была она тух помидоров была она так где у них где лордовы, он на была она был того лордовы, огурцы лордовы, да? Бо огурцы теплицы это была она был. Вот у нас в теплице не корабль ха, был хрупкая, ведь вот у нас берли натуры. Бо была она теплица была поликарбонат им был бадах, да? Бо пленка то была светлица, ген, ханга тух пленка. Качество то да гане чуе багае, мане иде ки да гане кини сабсырдык бу, берегот. Ага. Бу онна быйыл дигинен улаханнык тугу да гане аапап бу не. Ага. Ити минеральный тугу азот, фосфор, калий инден кутууну мен хочу билинмеппин. Основной нар амбастан ити күйөк массатыныларга карыйын нак сагын туттабын онна нар оту көйнөрүммүн. Бурда болду ти дарууга ин куппап бу не. Мен буллана били Нахтахпин, Сихиляхпин, Туборок Унгарабин, Олудин, Туборок Утин Наркутабин. Буваллахана, манна бы юнан туралар, бу туак пар. Изумрудный поток тен орсу юнан тура. Онна буллана бу туак тен, бабушкин секрет тен туралар бу. Ага, бабушкин секрет тен туралар. Ага, бурын составы хайдай орсу? Бу борун составыгар буллагана быйыл ошо борбун улак уларып батаган. Бул риңи борунан турат. Ол гынан барам мен ите хас бийди лункага манна бийди ытыс биегумус тен тутабын. Биегумус тен буллагана ити чербелер, калифорнийский чербелер оңорбут бордор эп. Онно ол онон же бирмичай ден оңорумун бурдук атабын эмие. Бу манна бу герман ден сорт турат бу. Тухта коряготи буддук. Хаманны хайыны быга сплошной олох. Наха чүйді кастаналлар олох. Ага. Туга айын буланатын олсуга формировка егенден оңролым болу де? Ага, бен буланатын формируйдуын, хэп анна формировка туғынан кәпсияқ пенсеп, қолу бұры болы бұ коряготи, бұ коряготи, оғысуга. Бұ аллара түйе қаталлар де барыда. Бұтта, ұсты болы. Мен буланна оғырсуну, основной бастыгы ағын беретігер боллағана бир сты болынан ұтам. Оны боллағана бұ қолы бұра, ол тұғығар боллағана бұ көрегот чей. Бұ мантықатын ұлан ехебін бұ қоннағын, бұддық ұлан ехебін. Аға, отамы сты боллағана бұ оғысу, бұ хебірді қағатар, де онына бұ основной. Жоннан мандық наға албақ бақа бойы ұталар, икілі үштеғы онына қоқ қойы тұйығынан кәбейілдер. Оны боллағана аға чүйдік аңы үммет, оны сүрдәғ бұтаққай оны кейрен бұ ұқажывайдылдарыға әркөрелері істәлдәріге әрдағыны қоп қойу олық, тұйы ғыжар күндік болалар олық, қанан аға тақсарын, қанан түгі тақсарын олық үшіндік білі тұқтаға баттар. Ол еген бұ бір маннық ұсты болынан бұрдық пармируйдур, бұдан механа бар бұғы отто туттан бу икки стебени гыдам бу турар дикорого түйхеттин көрүнөр бу аспада кутан эрерди бу билиген мантан күн бу икки стебетүттен бу мантан бие аспага тебериге эме бу көрөгөт ки бу колу бура бирдиди бу ас бу хебирде бу умна сасынамной бу маннык бирдини гыдам очоуна наха чүдүк ситер умна наха чүдүк огусу үйүнө бу манны хейде бардакына бу
изумрудный поток тура. Бу, уйнюйте бу. Кина манны кулахан бағайы бұддык оғысты. Опа, ұғын, ұғын бұддык манныг болы. Онна болын наха меннеге соғысты. Аха бұдан ұлылары. Бұл күн ай икілей қоны қонысты бұна. Олық ағыта оқ. Те зазулы сартовой оғысы ол ағыятшы. Бұл балар болағына, бұл кәлінгілер болағына гибридныйдар. Ағылар еген олық соқ. Наха жүрді онны үйінелдер. Олыған тоқтағыны тоқ. Көрі үстен адаты оқ. Бұл мел стен тұрар. Көреған бұл астара. Бұл маңдық. Шөй бай бұл наха меннеге сонны болағына. Ұта қара наха әлбе. Шөй бай. Бұл оралылар дейді. Олығында. Оғысуға бұл ұты мен кейәттен кейәк ұтабын. Онын өте бошқа өте тұрар дей сұласу. Сұласу ұнан нар ұтабын. Оны өте сұласу ұнан ұтабын, ұты мен құтуым дағабыт ұтар. Бұйыл ұптығы Құран бай жыл болды де. Артық сөйтті қоғы, оны тәне өте бұр ұлып тойбіт әлбәқ. Оны қылыр бағар өте әтелерін хелеме Құранын Ән санағар қайбу Құран жыл тұрар кәмегер, ән санағар жау оғыруаққа, оғырсуға қайдақ теплицердігі бұй теплица бұдын, теплицынан бір ебіпті өтір поликарбан апыт, оның тұрар ордықты. Амин, екі оғым ғалылар, әп тәкенелер болғана, білі ханға жонлар болғана поликарбан ап теплица тұтты бұттары. Көдек болғана, сөрюн сыл болғана, наға шүй асыл бұттары. Бұйыл көдек әте құяс пайғылға поликарбанаттары ғары дейен оғысыларын үйінінде наға ұрқұтығар дейбет. Конечно, үйінерін үйінде тұқы ұрқұтығар дейбет. Поликарбанат теплесі болдағына наға әйті, жондар болдағына әйті, тағынан спесиалінен маңдық бүрігерлер, қорықтар үйінен әме бүрігерлер. Оны поликарбанат теплесі бәді зашитіне пілонкалақ, ханға тұттар жондар ол зашитіне пілонкатын ұлбаққағы тәрі қолығыра әйге. Тұттын жәнші бәлі яқтың бағарабын. Оның қолдағына кені наға дейін бәді бәді поликарбанат. Тоқылы бірді бұл күйін қойқылы чабар тұрған сәпілай орысу бітті. Бұны оны светлица түйі көмілі айтыңызда не қарыстыр? Ой, бұл светлица наға сұлаға тұтар. Мен бұлланы бұл маңына әрді баға еті полкаларының арасадылар бұл батын тағарттан кәбе әбіне. Оны бұлланы бәді олық еті күніс еті ер. Оны ол еті ем барын хорық еті теплесілер түрген батық тұмныян қалалылар де. Кені бұл оның бұл батақ. Сылағын наға жүрдік тұтар. Оны сүрді әк бөгі қайдары маңдық резинді құрдық. Маңдық әте қайдар ең тұғынан ең сайдақына бұл маңдық қаяғастаннан нәті ұнтықтың бәті ғұрынан кәбер бұл пленка. Оны күхінің бұланы білі қар түстеріне маңдық жабырдық алдыра құтайар ұрдық әп. Бұл қая бары енденде поликарбонат теплесілі әқтір қам батты енден ұрас бұллар. Кені бұл қарын бәті түхірін кәбер, оны бұланы бәтін пербанашайына білі тұғын бұғытын бұл пленка ұлар. Оның бұл светлицы ген мәхана бар бұғыр өтшіттарға олыс тұғалағы үші бай пленканы. Оның ға, тәжі күрәтшілер бір көрелері болықты ақтыр, оны түкірінлер бәліре ме қаятырдағын туған ақтыра. Күрелі, өте бұл үнәйі болдағана, мен маңдық кені тияқтың бағарамын, бұл помидор қытар де. Бұл помидор олы мен күйін олардан барамын тоқтабытым. Екі күн наға олақан тұл түспеді әп. Ол наға олақан тұл түйен бүтінгіте олық сахаран тақсығыда. Ондан аны болғаны бұл маңын меға тұмны балғата ағар, оны бұл помидор барды өте үліян қалбыда. Оны кәлін көрбет жонлар бұл помидорын олық Августа ванымна бұл үйіне қоға оларыд еген дейбіттер, оны болғаны мен әте білі бейгумыз күйін білі әрі әте бейгумығынан ұламын тоқтауытым. 10 литра ұғыға болғаны 300 грамм бейгумығы ұрайын барамын. Ол растворынан қаз берді помидоры ағаппытып, аға бәтінен. Ондан ұлық ағаяқ қонан баран помидордарын болғаны наға жүрдік маңдық олағатын көғырен керен бар бұттары. Өте болғаны бейге наға ғырақан сығынаға жүрбайы земля, класман дейін өсөте тұғыра омық бұрын. Наға ғыналақ оның әте удобренелері ең дөнер заказтан ұлалар әріп. Оның мен бұтығы дөнігір пенсионердер ең отып, аңардыз пенсияға олар дөнер болдағына, бұл бейі бәбіт, үлейбіт аңдығыр бар бұрын ұстық бұтыннады. Бегуымыз тенер ол әріп. Еті бегуымыз болағына ол, оның болағына бұл ұнақты нағуама тұттылар, ғылғыдағыны нағуама тұттылар әріп. Оның болағына қолы бұра сайын тағарамын болағына тоқтығы бұл. Маңына бұлі
кыгыны быга саа быга сылгылар келендер келбур буттар хиддалар анны бу хага манны буддык чөкөлән кебебит бу. Аннагар булла бу пилон калак. Манны буллана ул калипарниске чербебин лангытан кебебит. Оны бу манны кине хайын устата бу манны бүтүннүтүн буддык оңорар. Бу сайыңгытыгар. Аны туран булда күһүн булданы мен мантан ите ул калипарниске чербебин ылан барамын бу борын сийделәмен. Уже биле сааскы ыгы бар туттар бар манна. Уже бегумыз оңоран тахарабыз. Ана болла бул хаманна кеби тоохтар бутын от сыгын бул тоох сыгынын ага туда барак баппыт манна бу компосттан хебит манна мунян хебит бу манда кайбыт бияте компост сылай онна огуропка келдере бит мантан ага от сыга үнәй от сыга огусу хебит дага туо картошка отто туо капыста тебе дәлбе бахабыт ти ол оттороин тугу да барак баппыт ол бор хеттен бир да оттаксыбат Барты не компостка барар. Оны жондар болдан эти калипарниске чербеген түгөй хайдагы диханылар болу. Калипарниске чербе болдан аддах чербететтен ары юраталақ болады. Дарья Ивановна Степанова ден Агату Дасына тыхайстыватын кандидата бар. Бу нахачуй бу Производство вегумуса в Якутии ден методическое указание тахарбута. Беге бастан Кенине болдана ол мастер-класскана бүтнемегүге. Оны Евдокия Степановна, Гаврилева лын, Лариса Петровна, Решетникова лын каленнер, онны Бударева лынны каленнер, манны кулукка дену мүнен бербе петерна хачуй, мастер-классы пыттыра, онны кене ағалан ол туға тылавыда. Калипарниске чербе, хэп? Онтан бе хел лақпытти. Бұтыралар. Ага. Манны бұ... Көрера, кеннер болу бұ балла. Бұ чербелер бұ болу бұ хиделдар. Бұ сылғы хаға, хэп? Куттанама олук. Туоктаганы кини бу куттала ок. Хеп. Як чербелепти. А? Кылган як чербелепти. Ага, кинер булганы олонук туок тек кайбы. Туокта куттала ок кини бу чербе булганы онны бете бу хылгага деп паразитта индилер жондор хеп бу хыжалла. Паразитта инде оны бу хиге оны кини бүтүннүтүн олук бете айылкаттан оннук способноста бүтүннүтүн ол паразитын суукканан кебиерсеп. Эсе бу хрон антибактериальный был и тохтах. Он так отнан бубор олох обеззараженный. Даже кине ол бятинный мед лохтан хорох буртан был дана антибиотик курдук тахарат бубору. Ангадас бу манник лигинан дытытых консепсеп. Кыгым был дана бу манник бурдук сюрбелях мискелерге келдерам барам мут эти гаражка сала сирга урабыт. Бу колу бур хылга хагади. Оно был дана бу уже бу барта бу улелян бу оңору тролла. Көрегон бу бу хиделла. Бу оруочут самый булдагана бу туга успега бу борга хатар бегумуска. Мен колбура ити огурсу тага чөйдү күнөр иде. Бу мандык бегуму булдагана лунгага манны бирди ытыгыламы манны куппуту. Онны булдагана бу манны гыламын 300 грамм ол 1 литр 10 литр бедире уга урайм барамын. Бир мичай ген эме удобрение болот. Бу бары үнәйге тутарылган. Бары үнәйге баттыгар. Берес болгон капысты болдун мени барыта бу манан. Өлбәгі беті болдар, мен өсі бұл құртошқаға келдер еметі. Құртошқаға болғаны лұңға тұғыр маңны көмек 100 грамм қаз бедені ұқтақына. Қандық бұл мен сенің барты тоя. Оңтан еті бұл бегуымыз көметінен, бұл үшуынайдар әппеттерінен, ол кеннер рекомендацияларынан. Тоқты бұл, оны мен еті Дария ванымнаға наға мақтана бұны. Наға жүй мастер-класқа сүйдемін бұл, кәлен даже бұл методическое указание он будет бегать вверх меняя на лапти он бы ментерка мен бу тыкабалар бу иннер бен манны келлерен жондор бу манны тохананнар бу элбек үйүнө миналлар ден дакастан бердек битикине ка ол онан ити онан билген огурочуттар олок бу калипарниске келбенен бегумы соңостондор тыста бары бу огурот теплис ага тоханактар нада онна тохана долар олдор капыстларга киряка Ота был капуста вина на хаваре, да бабочка, на халконде, если я курдук, то гунан дем тевепин, то гунан да хапапин, барата естественным путем деви курдук. Слава, он рад толора, будто была ранней капуста. А то нужно все эти виды. Фигиде. Ранняя капуста. Ага, ол сорт толор, даже был
да то было там на бу хая баранерельнерти. Бу бу эти бу ладно эти бу агасит дарить ей бит капусталар бит. Битюньюте. Он на было бы манна эти двух пар. Краснокачанный ген бу салатка. Эми на хайфе капуста. Ага, бу манан. Кагнары хангадилга ген тахаранган блион урар болданди. Бу коронги бу. Помидор были лярыгам и помидор бутан. Ас пёгата вюнне. Тухта болнне. Ага, эми бегумус хайб. Бегумуна. Помидор бил сидахетти. Ай, катардан помидор бутан сихидя бут. Теплицем хигар катара туралла. Бу манна бу челнок тем барсеп. Ол челнок тем помидор буллана. Ага, на альбях. Бу. Тухта болнне. Альбях астах. Манна была морковная гембархе. Ага, бакине была она вообще панмировка лавахкан, баспакан, дахаявахкан. Корион делал бед, бакори. Тохта был на бедбеден помидор бегота. Мантенкуин. Мантенкуин была на это болный билетох. Помидор бе мантен лаван. Ой, водопровод так вот, беги, не мигуляр. Администрация, вы говорите, сайды день. Тохтах пыт жакахана халаяр тарилта бар барта дер олар үлелеге жаллар. Петров Никита Николаевич ден халаячыла. Олар наха жүндік үлелелер олаттар бар улақ мақтанарын. Бұл кәмегер бадапробады ғытан. Деребіне біт наха ұлық ана вештігінші. Керенге кейел орар. Хеп оны бардың неге ғылары бадапробадынан қачиянлар. Үші бадық бұл. Эти үйіні үлал ордақ бұтчы. Бұл перес теплицеті. Ага. Бұл манна бұйыл бес сол арас тұғы перес ұлаттым сөп. Барды менігес перестер, да? Барды менігес перестер. Ага, тұста барды менігес перестер. Бұл қолы бұра туақ бағайлар жи, көреғын де бұл. Аға нағал бі. Қанық сорт, бес арас сорт. Бұл қолы бұра болдағына тұқшен бар. Бұл мегатон ген тұрар. Ага, арағастың онна. Әрі әрі қытарар болады. Көғырар. Көғырар, аға. Тас болар, бұл ады сеппеттен болар. Сеппеттен болар, аға. Ага. Ана манна бұл Бухаресттен бар. Бұл көрді қына бұл сеппет, де қап қара бол бұл тегер оғын. Бақлажанғы марындыр ептен. Ага, мантықайын болғаны сетті ғана. Жөй бады қытаран тақсар. Бұрын қайда білімді әтін перестер бір? Перестер бір бұл бұрын ларыппатым. Көреған болы көп-көп сөркейді бұл. Маны болғана әме бір сигаретпен кәпсекпен бағарабын. Сигарет тем бар. Олаты болғана гречка, онны болғана горчица, дендер маннық сигареттар дем барлы. Ол сиеметін маны мен әрді ханға бейхебі. Ахас болық тағарды менеді? Аха, әрді ғабынсып. Он түгайдарын болғана наға жүрдік сигареттар бұл маннық үйінәлілер. Ол үйіміттерін болғанына ұламын маңны күріебін, онына қориндары бағастары, отыру бағастары, болбын күтті ұламын бөтінудің бұққиян көбігебін. Ол үйін болға көреғын, дебі берестер көп көйіқтір. Ол болғана бұл бұры азотынан байыдар. Сигерат. Әме тоқтағына азотына, оның маңны минералканы ең туыда көппаққары. Аға, көппаққары, еменна ол сигераттен оту үйінерімен тоқтағымын бұл. Маңны кетей перестер үйіне тұралар. Бұл дегенен бүхе болны переге қасақылық айы сейбет, бұғабыт, оның олды болар бұл үйіне тұралар. Аты тоқтен капельный полиптен бар деп? А, капельный полип бұл бар әпті. Бұл ұтын бері ғытар бұл. Аға, бұғабыт болағын оңыр бұта 5-6 ғыл болды. Бұл еменне переске. Кыранын, арыер кыранын сабар. Мен маңна ұқ ұтар ен түбім олақ ғыджи бар. Олардан бердім, онында болағына қыраты кеті туақтарын пармируйдан беребін, онында бола бұл туға бұл тұрар. Бұл ағатыда тұрар? Ағатыда бұл жәк сұтта, конечно. Аманы туақ кердей ағатыға? Бұл ағаты бар болағына маңны меға от. Оту маңны құтам. Сыйыс от арағына әбітті құт құтам барын, оынан туқтан барамын. Көйіннен тұрар. Маңны білем бұл күйдаққына страшны сұттақсыр. Маңна ұлтты бұрығы мұтын құтабын. Келделі әбітті ғадағында? Иккен әделіға чонлықты күрдік тақсары болды. Мен апаппын әне. Оты бұл қолы бұры көғоран тұрар, оны ағын берер болдығына наға ағада қай атауап. Просто біле бәйтін поддержкалатын демін ол құтабын. Маңна ол туақ бар өсті туақ әбәбін. Ағай бұд барыңя, туғыра құта, сұвырат қатығыр. Әді қалбақ туақ витамин бары. Оны аминокислота ембе құта бар.
олар манна киреннер дәүләлиләр. Үләләннәр бу хыву көрәгін, хаманлык бу сүрдә үшігі берестерді. Атты күндік үрәчілер біт бұқырдук нөмігі сәлені тегер көрлептір дзе кәрген тергенін білісті біт, үйнәйлерін көрді біт, оғыруаттырын көрді бәғат ілі қарақытнан көрді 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 барақсан сақайдала бейлерін хач көрдіктерінен бұ үйнәй бәдін олардың себехи ахы-аха оларылдары біт, онан бүгінгі үйтінерін хен Августин Ивановнага, Августе Ивановнага, Махан Махалбин Дердевит. Эхеге кален бұ келген передач берені мен нағасы білен көрөбіт, онны мен сенерім нағасы білен көрөлдер. Алена ген сенің ақпен онды көйім, келген бері қаған кәлдері ебе әденде оны. Биолог болуы бұ күсте ханы бұныз бе. Ол күнан баран республика құрылшыттарығар, онны бұ мейін күтті бірге үйренмет сүйенна бұтты қоттар бар, бірге үйренмет анды класниктар бар, мейген бір біттіңі екі істен әғаддарын ұтабын. Бұ күрдің бәбіт ұрот ұнан, сөйі сұлғы үйтен, сақа кейті бәбіт сандылы бұтығар ас барыда ұлттың витаминнәқ, бәйі ағын толарон, ас өл программатын жабары бұхары қайынген ұнырабын. Құрдық әдір ғалылары. Әтігі әйті болла. Аты күнді күрәшілер бі тәйе ме бағары бұқырдық итерген берге қытықтың бары болағытна, бігі ватсап немері бітігер әмей сұр еқтің білі қытың сөп. Бұ бәйе оғыруату, оғырсыну көрдіріртін толу бақа, қыбысты баққа маңның берлерге ағас болын ден әңгірі әйтін. Антон, бүйінгі тағырыптың маңын тіміттіп